Wyślij mojego asystenta do środka. Proszę wejść. Tak, proszę pana. Witamy w twoim biurze. Tak, proszę usiąść tutaj. Przepraszam, zapomniałem zapytać o twoje imię. Mam na imię Kuratu Lane. Wszyscy mówią do mnie Annie. Ania. To ładne imię. Dziękuję. Mam na imię Bilal i możesz mówić do mnie Bilal. Tak, proszę pana. Przy okazji, kiedy usłyszałem, że szef nadchodzi, wtedy wyobraziłem sobie, że będzie to mężczyzna w starszym wieku, ale jesteś bardzo młody. Tak naprawdę to jest biznes mojego dziadka. W rzeczywistości uważamy to za nasz rodzinny biznes. O, widzę. Właściwie, panie, potrzebowałem twoich podpisów na tych papierach. Dlaczego do emnica dzwoniłeś? A skąd masz mój numer? Wie chciałeś mój numer z mojego telefonu? Nie wstydzisz się? Dziadku, jesteś tutaj. Kiedy przyjechałeś? Kiedy byłeś zagubiony w czyichś myślach. Nie ma dziadka. Nie wszystko, człowieku. Szecherdżar. Wiesz, że jestem twoim ojcem. Jak również twoja matka. Przede mną niczego nie ukryjesz. Powiedz mi, kto to jest? Jaką to robi różnicę? Ona. Ona mnie nie lubi. Ona cię nie lubi? Czy ona nie widzi dobrze? Wykształcony, bogaty chłopiec. Czego jeszcze potrzeba tej dziewczynie? Dziadunio, nie żartuję z tobą. Ona mnie naprawdę nie lubi. No to co? Co masz na myśli? Chcę powiedzieć, że... Czy ona sama ci powiedziała, że cię nie lubi? Ona nie. Nie musimy mówić wszystkiego. Synu Szachariar, znasz kobietę. Ona jest jak książka. Z zewnątrz wydaje się to bardzo proste. Ale każda jej strona, w każdej chwili, to opowiada inną historię. Dziadku, nie rozumiem. Powiedz mi, co mogę zrobić? Mój synu, stań się mężczyzną. Mężczyzna, którego pragnie kobieta. Nie ten człowiek. Kto chce kobietę? Zrozumiany. Synu, chciałbym poznać tę dziewczynę. Dziewczyna, która nie była zaskoczona twoim bogactwem lub statusu. Czy ta dziewczyna zasługuje na to, żeby zostać synową naszej rodziny? Czy sprawisz, że ją poznam? Dlaczego nie dziadek? Czy chciałbyś ją poznać? Tak. Dlaczego nie? Bilal. Tak, dziadku. Dokąd idziesz? Chciałem pójść na spacer, więc pomyślałem, że powinienem pójść do parku. Dobry. Zabierz też swojego brata ze sobą. Bez dziadka. No dalej, synu. Odświeżysz się, rozproszysz się. No dalej, synu.
Zabierz swojego brata. No dalej, co się stało? No dalej, bracie. Muszę spotkać się z tą dziewczyną. Nie mogę patrzeć na mojego wnuka w takim stanie. Będę musiał ją poznać. Dokąd idziesz? Biuro. Idziesz do biura. Czy znajdziesz chustnę? Co ci się stało? Czy jesteś szalony? Nie zmieniaj tematu. Znajdziesz chustnę? Po pierwsze idę do biura, a po drugie, nawet jeśli znajdę chustnę, nie powinieneś mieć problemu. Dlaczego? Dlaczego nie miałbym mieć problemu? Wystarczy, teraz nie będziesz miał żadnego związku z chustną. Co mówisz? Czy mój związek z chustną się skończy? Ona jest moją żoną. Chustna jest moim mężem. Nie wierzę w ten przymusowy związek. Relacje tworzą się między Mam taki związek. Z tobą. I nie mogę znieść, że mężczyzna, którego kocham. On nawet myśli o kimś innym niż ja. Dokąd idziesz? Nie lubię być zatrzymywany, spóźniam się. Dobrze więc. Pójdę z tobą. Właśnie powiedziałem, że idę do biura. Nie wierzę w to. Wiem, że pójdziesz spotkać się z chustną. Żal mi ciebie. Po wyprowadzeniu chustny z domu, nadal się jej boisz. Nie ma rozwiązania na twoje podejrzenia. Nawet po pójściu. Ta chustna staje między nami. Muszę wzbudzić w jego sercu nienawiść do niej. Bo gdyby Ali ją tu znowu przyprowadził, co wtedy zrobię? Ania. Ania. Droga Annie. Gdzie ona poszła? Witam. Gdzie jesteś, Annie? W parku. Musiałeś tam przyprowadzić chustnę. Annie, nie podoba mi się to, co z nią robisz. Wróć natychmiast. Spędza tak dużo czasu z chustną. Co mam zrobić? Jak pozbyć się tej dziewczyny? Jak pokryjemy jej wydatki? Wziąłem na siebie tak wielką odpowiedzialność. Porozmawiam z Alim. Ali już ją zostawił i pozbył się odpowiedzialności. Jeśli Annie się o tym dowie, ona będzie bardzo zła. Co robić? Ona jest dla nas takim problemem.
Bracie, nie martw się, zajmiemy się tą sprawą. Nie wiesz, dziadek ma wobec mnie tak duże oczekiwania. Nie widzę takiego przypadku, w którym walczę i wygrywam. Nie mogę tego zrobić. Myślę, że powinnam zrezygnować z tej pracy prawniczej. Bracie, nie martw się, proszę, nie poddawaj się. Wszyscy jesteśmy z wami, ja jestem z wami. Na początku to trochę potrwa. Brat. Tak. Bracie, to ta sama dziewczyna, o której ci opowiadałem. Kto? Bracie, spójrz tam, ta dziewczyna. Bracie, są tam dwie dziewczyny. O kim mówisz? Ten właściwy, spójrz na ten właściwy. Dzięki Bogu. Nic, tylko pytałem. Więc, jak ona się czuje? Ona jest miła. Więc chodźmy ją poznać. Nie teraz, spotkamy ją później. Więc idę do samochodu, muszę zadzwonić. Czekam na ciebie, dobrze? Brat. Pozdrowienia. Pozdrowienia. Co tu robisz? Nic, chciałem po prostu pospacerować i zaczerpnąć świeżego powietrza. Husna, on jest moim szefem, Bilal. Bilal, ona jest moją szwagierką Husną. Masz młodego z Cefa. Tak, właśnie ukończyłem edukację. Teraz zajmuję się sprawami dziadka. Mam cię wysadzić? Nie jest to konieczne. Dziękuję. Witaj w świecie rozrywki. Czy mogę rozmawiać z Sir Alim? Jeszcze nie przyszedł do biura. Jeszcze nie przyszedł do biura. Kim jesteś? Jestem jego klientem. Co powinniśmy mu powiedzieć? Jak masz na imię? Powiem mu to sam. Dziękuję. Ali jeszcze nie poszedł do biura. Gdzie więc on jest? Co jeśli poszedł spotkać się z tym Husną? Ale gdzie jest Husna? Może. Ali mnie oszukuje. Może on trzymał Husnę w innym domu. Muszę się dowiedzieć. Tak. Muszę się dowiedzieć. Nie wstydźcie się Zibi.
Dziewczyna idzie pokelnik samobójstwo. Zamiast ja zatrzymywać, mówisz jej o nowych sposobach. Dlaczego obchodzi CZY cuje CZY umrze? CZY tu twój samochód? Witam. Jak się masz, kochanie? Ty. Tak. Twój kochanek. Dlaczego do mnie zadzwoniłeś? A ryj. Bardzo łatwo zapominasz. Potrzebuję pieniędzy. Co jeszcze? Nie dam ci żadnych pieniędzy. Mówisz cały czas to samo. Wiesz bardzo dobrze, że musisz mi dać pieniądze. Nie dam ci nawet 1 rupii. Naprawdę. Pomyśl jeszcze raz. Dobrze to przemyślałem. Zrozumiany. Annie, nie musisz być emocjonalna. Jedyna strata, jaką możesz ponieść, to twoja. Będziesz wszędzie upokorzony, zrozumiano. I twoja praca. Zostaniesz stamtąd również wyrzucony. Teraz nie obchodzi mnie nic. Zobaczę, co się stanie. I teraz nie będę już przez ciebie szantażowana, rozumiesz? Nie, moja miłości, nie. Tyle gniewu. Czy kiedykolwiek myślałeś o swojej matce? Twój kuzyn ją wyrzucił z domu i nie pozwolił jej zostać ani na chwilę. A teraz będzie upokorzona przez ciebie. Nie martw się o nas. Zdecydowałem się. Teraz nie chcę utrzymywać z tobą żadnych kontaktów. I tak. Jeśli kiedykolwiek spróbujesz do mnie zadzwonić, to zgłoszę cię na policję. A jeśli zostałem upokorzony, wtedy pamiętaj. Ciebie też nie oszczędzę. Zobaczysz, że... Ta mała tchórzliwa dziewczynka dorosła. Muszę się z nią uporać. Wiki, musisz znaleźć sposób. Pomyśl o tym. Tym razem musisz za wszelką cenę zadzwonić do Annie. A gdyby tym razem przyszła Annie, to jej nie puszczę. Nie puszczę jej. Gdzie jestem? To jest dom Husny. Szecheriar, myślę, że jesteś pod wpływem magii Husny.
Tak, jestem. Miałeś jakąś pracę? Chciałem zapytać, czy Husna tu jest? Tak, tak. Ona jest w środku. Ty wchodzisz do środka. Nie, wrócę później. Nie dzisiejszy. Przybyłeś z tak daleka. Przynajmniej wejdź do środka. Ok, jeśli tak bardzo nalegasz. Ania. Kote urobis? Husna, jak do niego mówisz? Pytam ci, kote urobis? Po prostu przechodziłem obok, więc pomyślałem. Ko OTYM myslis, ko szesz udowodnik? Ce ist nie. Romans mit cinami. Nie, źle mnie zrozumiałeś. Ni powinno ci obchodzić. Ko rozumiem, a ko ni? Tuje jalania stwarcaja mi problemi. CZY wie ogolec daje sobie sprawę? Właśnie byłem. Ko. Dlaczego ty uciągle przychodzisz, czego szesz? Co tu się dzieje? Pozdrowienia. Pozdrowienia. Synu, jesteś tutaj. Chodź, usiądź tutaj. Annie, idź i zrób mu dobrą herbatę. Nie, właśnie wychodziłem. Chyba nie powinnam tu przychodzić. Dlaczego? Co się dzieje? Czy ktoś coś powiedział? Nie, muszę iść. Mam ważną pracę. Ale synu, usiądź tu na chwilę, powiedziałeś, że przyjdziesz ponownie. Ciu, jeslische isk, tu pozwól mu isk. Co zrobiłeś? Ciu, on nie powinien ci uprzychodzić. Widzę. Odkąd powiedziałem ci, żebyś naprawił Annię? Relacja z Szechariar. Czujesz się źle, kiedy on tu przychodzi. I kiedy swobodnie spędzałaś z nim czas. Wtedy nie udawałeś niewinności. Jak ci tu pałicik? Jak mam ci pałicik, czego nawet nic znam. Możesz mi tylko kłamać. Zrozumiany. Pamiętaj o jednej rzeczy. Jeśli próbowałeś stanąć na drodze przyszłości mojej córki, wtedy nigdy ci nie wybaczę. Nie chcę poślubić Szecheriara. Naprawdę. Więc mówisz to, co ona chce, żebyś powiedział. Okej, więc powiedz jej, żeby odeszła stąd. Co mówisz? To, co mówię, jest prawdą. Powiedz jej, żeby przekonała Szeriara do zgody. Porozmawiaj z nim. Mama, takie silne relacje nie mogą trwać długo. Nie chcę niczego słuchać. I to moja ostateczna decyzja. Porozmawiam z Szeriarem. Husna, nie jest to potrzebne. Nie słuchaj mamy. Niewątpliwie. Szeriar jest bardzo milym człowiekiem. Ona ma rakię. I mogę dla ciebie zrobić teil. Cienki. Droga Annie.
Ania. Gdzie ona jest? Annie, ktoś do ciebie dzwoni. Notatka głosowa. Jeśli nie dałeś mi pieniędzy, wtedy zrobię to, co ci powiedziałem. Co więc moglibyście zrobić ty lub twoja mama? To jest dla ciebie lepsze, że dasz mi ratę pieniędzy. Będę na ciebie czekać dziś wieczorem. Przyjdź do mojego mieszkania. Nie widziałem cię od wielu dni. Jak ci to powiedzieć? Bardzo trudno mi nawet wydać. Sekunda bez ciebie. I tak. Jeśli próbowałeś być mądry, wtedy wiesz doskonale, co zrobię. Wysyłam ci adres. Po dzisiejszym dniu nie dam ci już żadnej szansy. Zrozumiany. Przyjdę do twojego biura. Lub w domu. Więc on nadal pisze do Annie. Annie mi nie powiedziała, że Wiki zna adres naszego domu, jak również jej biuro. Nie, muszę ukryć tę wiadomość przed Annie. Nie mogę pozwolić jej tego słuchać. Jak długo będę milczał? Muszę coś zrobić dla Annie. Wiki utrudniła sobie życie. I ona mi tego nie mówi, żebym nie wiedział. Martw się tym. Nie. Muszę sam porozmawiać z Wiki. Ale co mogę zrobić? Cokolwiek się stanie. Nie sądzę, żeby Annie się tak martwiła. Chyba nie jesteś zbyt szczęśliwy, że tu jestem. Ale pozwól, że powiem ci jedną rzecz jasno. Musisz przestać gonić Annie. Słyszałeś mnie? Myślę, że mnie nie rozumiesz. Mówię ci. Posłuchaj mnie uważnie. Teraz nie będziemy przez ciebie zagrożeni. Zobaczę, jak będziesz szantażować Annie. Zrozumiany. Dlaczego nie mówisz teraz? Mówić. Słyszałeś mnie? Wiki, ty. मेरे